Hello, guys. Hello, boys and girls. Yeah, let's just get to it quickly. 476日連続。6日連続。That's just how it is. Okay. Right. 毎日日本語を勉強する。毎日日本語を勉強する。And yeah, let's just start fixing this damn deck. 地球のことを紹介しています。研究地球のことを研究しています。地球のことを研究しています。父は What? No idea what that is. 父は経済の研究者です。父は経済の研究者です。研究 research 8日父は経済の研究者です。父は Scholar of economics、逃げよLet's run away。大丈夫僕がいる。大丈夫。人を傷つけてはいけないんだぞ。人を傷つけてはいけないんだぞ。You must not hurt people。冗談言わないでください。冗談言わないでください。Please don't joke. Please tell the truth. Okay. やっと二人きりだな。やっと二人きりだな。Finally, only the two of us. Just the two of us. 2回見てくる。2回見てくる。I'll go look in the second floor. Yori means that. あの日の夢を永遠にする。永遠にする。あの日の夢を永遠にする。特殊なチームだと言われている。特殊なチームだと言われている。You could say, they say it's a special team. 特殊な。Say they're a special kind of group. 3年で帰ってくる。3年で買ってくる。I'll come back in 3 years. I'll be back in 3 years. リアルより理想か。リアルより理想か。リアルより理想か。What's 理想か? Forgot. リアル is it more than reality? I don't know. Ideal over reality? Is the ideal better than reality? リアルより理想か。理想か means ideal. Ideals over reality. だな。あれは人類史の変革と言ってもいい。だな。あれは人類史。だな。あれは人類史の変革と言ってもいい。One could say this is a transformation, this is a revolution in human history. 人類史 means human history. 変革 means revolution, change. You said it. You could even say it's a game changer in human history. 予定だ that means plan to do. やっと給料が入りまして。やっと給料が入りまして。Finally, 給料 What's a 給料給料。やっと給料が入りまして。やっと給料が入りまして。Finally, Finally put in the 給料 What's a 給料 Paydays, payday, salary. 給料 means salary, of course. やっと給料 Finally, the salary came in. じゃあ行ってくる。じゃあ行ってくる。Alright, I'll go. わかりやすい男もいるけど。わかりやすい男もいるけど。There are also men who are easy to understand. いいんですよ。慌てなくても。いいんですよ。慌てなくても。いいんですよ。You don't have to panic. 慌てる means to panic. You don't have to panic. 慌てなくても。いいんですよ。It's alright.
It's alright. There's no need to panic. 合わせる。慌てる。慌てる。慌てる means to panic. 慌てる。慌てなくても。いい策だと思うが。いい策だと思うが。It's a good plan, I think. 策 means plan. 刺される刺される means to be stabbed. 彼女が話したがってるという根拠は？勘です。勘です。彼女が話したがっているという根拠は what is your basis for your eagerness to want to talk to her? 彼女が話したがっているという根拠は、もともと夏休みの間だけの予定だったから。もともと夏休みの間だけの予定だったから。No idea what that means. Only during my holidays, I'm planning. I don't know. Because it was motomoto means originally from the start. Because it was originally planned for me to stay only during the summer vacation. もともと夏休みの間。もともと夏休みの間だけの予定だったから。Because it was planned for me only to stay during the... Okay, I understand. 何よりも大事なのは、it's more important than anything, than ever. But most importantly, what is more important than anything? 何よりも大事なのは、わかった。課長に言っとく。わかった。課長に言っとく。わかった。課長に言っとく。課長、I'll tell the boss. Understood. I'll tell the boss. Tell the chief in advance. やっとだよ。やっとだよ、finally. これは受理できない。遺留させてもらう。これは受理できない。医療させてもらう。これは受理できない。not able jury. What's a jury? これは受理できない。I cannot accept this. Jury means to accept. I cannot accept this. 医療させてもらう。I will need you to, I don't know, reconsider this. I want you to reconsider, yeah. I'll let you leave it behind. Can't accept this. これは受理をできない。医療させてもらう。やっと追いついた。やっとfinally left it behind. Finally caught up. それなら動きやすいし。If that's the case, it's easy to move. It's easier to move. マッサージしてあげるよ。I'll give you a massage. どれくらい殺す予定だったのかは知らないけど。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 I forgot what どれくらい means. 殺す kill, planned. If you're planning to kill me, I don't know. But I don't know how many she was planning to kill. どれくらい how many, how much, to what extent. どれくらい殺す予定だったのかは知らないけど。But I don't know how many she was planning to kill. カホコね、やっとわかったよ。カホコね、やっとわかったよ。カホコ、I finally understand. I finally figured it out. あんこが濡れなくてよかった。あんこが揺れなくてよかった。I'm glad あんこ didn't get wet. 揺れる。get wet. 食ったら力が湧いてきた。食ったら力が湧いてきた。
食ったら力が湧いてきた。Now that I ate, I'm all revved up. それでもいいじゃないか。それでもいいじゃないか。Isn't that good? But it's still okay. プロの作家も来る予定だったのに。プロの作家も来る予定だったのに。Even though I was planning to come 作家、プロ、I don't know. Pro 作家、what's a 作家? Pro investigator or some reporter? Even a professional author was supposed to come too. プロの作家も来る予定だったのに。ああ、僕も今会ってきたところだ。ああ、僕も今会ってきたところだ。ああ、僕も今会ってきたところだ。I also just met her right now, just now. どう歩いたらいいのか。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 How should I walk?How should I walk? どう歩いたらいいのか。あの彼、そんなにいいの？あの彼、そんなにいいの？あの彼、そんなにいいの？ Is that guy that good? Is he that good? Is he that good? それよりも結婚して。除霊 I don't know what 除霊 means. Exorcism. 除霊 means exorcism. More than exorcism, I want marriage. Marry me. I don't want exorcism, I want wedding. Rather than exorcism, marry me instead. 条例よりも結婚して。それよりも結婚して。結婚して。で、いつまで続ければいいんですか？で、いつまで続ければいいんですか？ Until when should we continue doing this? So how long do we have to keep doing this? Continue doing this? やはり私より有能と言っていいかも。やはり私より有能と言ってもいいかも。やはり私より有能と言ってもいいかも。やはり私より有能と言ってもいいかも。Might say you are more I forgot what means. Successful than me. You may be more capable. Means capable. As expected, you may be more capable than I am. After all, you may be more capable than me. ちょっと短くしてみ。ちょっと短くしてみ。Try to shorten it a little bit. Let's try making them a little shorter. リアルより理想か。リアルより理想か。Ideals over reality. やっと給料が入りまして。やっと給料が入りまして。Finally, やっと給料が入りまして。Finally, the salary has came in. もともと夏休みの間だけの予定だったから。もともと夏休みの間だけの予定だったから。Because it was planned for me to stay only during originally もともと it was planned for me to only stay during my summer holiday. やっと追いついた。I finally caught up with you. どれくらい殺す予定だったのかは知らないけど。どれくらい殺す予定だったのかは知らないけど、but I don't know how many she was planning to kill. プロの作家も来る予定だったのに。プロの作家も来る予定だったのに、even though a professional author was supposed to come. Okay, let's just see how many we got. So we got 116. Let's add 10 for today. Let's add 10 for now and see. 人間に狩られるようになる。人間に狩れら
駆られるように、駆られるように。人間に駆られるようになる。なるだろう。人間に駆られるようになるだろう。Humans, I have no idea what 駆られるように means. なるだろう。is to end as dead meat the humans hunt for. They'll probably come to be hunted by humans. 駆られる means to be hunted. 狩る means to hunt. ように in order. Probably. They'll probably end up being hunted by humans. They'll probably come to be hunted down by humans. 人間に狩られるようになるだろう。ようにする。ようにする。Make an effort to try to do. To try to. Means make an effort to do something. Or try to ensure that something happens. It expresses intentional habit formation. I try to. Effort to achieve a state. I make sure that. It implies conscious effort over time, unlike one-time attempts which temiru, which is temiru, which uses temiru. Conscious effort over time. How to form yonisuru? Verb dictionary form negative yonisuru. Positive habits try to do something. 毎日料理を食べるようにしています。野菜、not 料理、野菜。vegetables. 毎日野菜を食べるようにしています。Every day I try to eat 野菜 vegetables. 早く寝るようにする。I'll try to sleep early. 早く寝るようにする。甘いものを食べないようにしている。I try not to eat sweets. 甘いものを食べないようにする。ようにしている。夜、コーヒーを飲まないようにします。I'll avoid drinking coffee at night. 子供が negative habits. Ensuring a state, make sure that 子供が安全に遊べるようにする。I'll make sure the children can play safely. 子供が安全に遊べるようにする。忘れ物がないようにしてください。Please ensure you don't forget anything. 忘れ物がないようにしてください。には絶対怒鳴らせないようにするからさ、私が。Also means make sure, means to make sure, and also a gradual habit change and negative habits. Do not do something. には絶対怒鳴らせない。には絶対怒鳴らせないようにするからさ、私が。絶対怒鳴らせないようにするからさ、私が。No idea what that means. Don't worry, because I'll make sure Dad won't shout definitely. I will. 絶対、zetsu. Opposite extreme to end. 怒鳴らせない won't let someone shout. 怒鳴らせないようにする。怒鳴る means to shout. 怒鳴らせる make let. 怒鳴らせないようにする make sure to not let him shout. Don't let him. ようにする make an effort. Try or make to make sure. ように appearance. Okay. 私が愛。怒鳴らせない meaning to not let someone yell. So 怒鳴らせないようにする means to make sure no one ends up yelling or try to not let anyone yell. Speaker is expressing a strong intention to prevent someone from shouting. 絶対怒鳴らせないようにするからさが私が because I'll make sure because I'll make sure 絶対怒鳴らせないようにするからさ私が
何があってもまた一緒に暮らせるようにするからママ。暮らせるようにするからママ。何があってもまた一緒に暮らせるようにするからママが。No idea what that means. No matter what happens, I'll make sure that we can live together again. 何があっても、no matter what happens, 何があっても、また一緒に暮らせるようにするからママ。So 暮らせる means can live. 暮らす means to live. 暮らす means to live, huh? 何があっても、また一緒に暮らせるようにするからママ。I will make sure to be able to live together again. Mama, what's a mama? Mom, casual familiar term. No matter what happens, I'll make sure that we can live together again, mom. Mom is like she's saying to her child. Okay, understand. The structure 暮らせるようにする expresses the speaker's strong will to take action to make it possible to live together again. Phrase 何があっても means no matter what happens. 迷惑をかけないようにするからさ。迷惑をかけないようにするからさ。Because what's a 迷惑? I forgot what I've heard 迷惑 before, but I forgot. I try not to cause you any trouble. 迷惑 means trouble. 迷惑する。迷惑をかけない。かけない means not to cause. かけないようにするからさ。Because, okay, let's write because here. Because I'll try not to cause you any trouble, okay? Move this, okay. 迷惑をかけないようにするからさ。迷惑をかけないようにするからさ。I'll try not to cause you any trouble because バスを乗り間違えないようにするときとか。バスを乗り間違えないようにするときとか。Things like when I make sure to get on the bus. 間違い What's a 間違い? バスを乗り間違えないようにするときとか。No idea 乗り間違い。Like when you try to get on the wrong bus. 乗り間違えないようにするときとか。The wrong. You get on the wrong. To not get on the wrong one. Like when you try not to get on the wrong bus. Not to get on the wrong bus. 乗り間違えないようにする。間違える to make a mistake. To ride. 乗り間違える to get on the wrong bus. But 乗り間違えない means not to get on the wrong bus. だから reform ようにする to make sure. Like when you try to make sure not to get. Like when you try to make sure. Try to make sure not to get on the wrong bus, for example. バスを乗り間違えないようにするときとか。バスを乗り間違えないようにするときとか。違えないようにすると。バスを乗り間違えないようにするとか。バスを乗り間違えないようにするときとか。乗り間違えないようにするとか。そうならないようにするのが私たちの仕事だからね。仕事だからね。そうならないようにするのが私たちの仕事だからさ。だからね。Yeah, that means it's long. It's our job to prevent that, you know? Because making sure it doesn't turn out that way is our job, right? そうならない。Not to become that. なる。そうならないようにする。To make sure not to become that. ようにする to make sure 私たちそうならないようにするのが私たちの仕事だからね。Okay, because making sure it doesn't turn out that way
is our job, right? Okay, makes sense now. Makes perfect sense. そう思えるようにするんです。みんなで。そう思えるようにするんです。みんなでこれから。そう思える。What's 思えるようにする。To make sure we see that from now on, all of us. We're going not to try to feel that way. 思える。To be able to think, to feel that way. We're going to try to feel that way, all of us, from now on. そう思えるようにするんです。みんなでこれから。Okay, so 思える means to feel, to be able to feel. 思う。Wait, it's 思う。I was seeing the 見る漢字. That's why I was confused. It's actually 思う. I don't know. Am I this tired? Am I that much tired? I was seeing the 見る漢字. 思える. How? I remember seeing the 見る漢字. What the fuck? Am I that much tired? やっぱ俺も手伝うよ。邪魔しないようにするから。やっぱ俺も手伝いよ。邪魔しないようにするから。やっぱ、I don't know. 俺も手伝いよ。I also help. 邪魔しないようにするから。I'll try not to be, I'll make sure not to be a hindrance, obstacle. Jama means obstacle. Hey, I'm gonna help out after all. Yappa means after all. I'll make sure not to get in your way. Jama means to get in your way or to be a hindrance. I'll make sure not to be a hindrance. I remember it better this way. Jama means not to get in the way, not to be a nuance. Try not to make sure. Okay. 人間に駆られるようになる。人間に駆られるようになるだろう。To come to become, to come to be hunted by humans. To be hunted. They'll probably come to be hunted by humans. 人間に駆られるようになるだろう。二度と動かないようにする。二度と動かないようにする。Make sure it moves. 二度と。Make sure it never runs again. 二度と動かないようにする。Never again. 二度と means never again. What? 2 times. We make sure it never runs 2 times, so never again. Moves again. Okay. 二度と動かないようにする。Make sure it never moves again. ようにする。Make sure. 朝には絶対怒鳴らせないようにするからさ、私が。絶対怒鳴らせないようにするからさ、私が。I'll make sure, definitely, he doesn't shout at you. Because I'll make sure Dad won't shout. Definitely, I will. 何があっても、また一緒に暮らせるようにするから、ママ。何があっても、また一緒に暮らせるようにするから、ママ。I'll make, whatever happens, I'll make sure we live again once more. My son. 迷惑をかけないようにするからさ。迷惑をかけないようにするからさ。Because I'll make sure not to be かけない I don't remember. I'll try not to cause you any trouble. 迷惑をかけないようにするからさ。迷惑 trouble かけない。かける means to cause. バスを乗り間違えないようにするときとか。バスを乗り間違えないようにするときとか。Like when you make sure not to get on the wrong bus. そうならないようにするのが私たちの仕事だからね。そうならないようにするのが
私たちの仕事だからね。To make sure it doesn't turn out that way, it is our job, isn't it? Because to make sure. そう思えるようにするんです。みんなで、これから。そう思えるようにするんです。みんなで、これから。We will make sure to think that way, to feel that way. All of us from now on. やっぱ俺も手伝うよ。邪魔しないようにするから。やっぱ俺も手伝いよ。邪魔しないようにするから。After all, I will also help you after all. I'll try not to be a hindrance or get in your way. 二度と動かないようにする。二度と動かないようにする。I'll make sure he doesn't move again. And with this one, yeah, let's just call it a day. Yeah, I cannot even tell the difference between the kanjis. But I feel like it's a very good lesson, not going to lie. I feel like I learned Yoni Suru to make sure. I learned Yoni Suru more than Yoni Naru. But to be honest, I also understood Yoni Naru. Not going to lie, this past 2 days, Yoni Naru and Yoni Suru are a little bit more clear in my mind now. And I can understand sentences more now. So I'm happy about that. But anyways, let's just end it, call it a day, and matashita.